Teubiet daripada syeuruga hana tamong lé. Kemudian gara-gara nafsu, aneuk Nabi Allah Adam alaihissalam jadi kafir. Gara-gara nafsu, maka aneuk Nabi Allah Nuh dan istrinya tidak menjadi penghuni syurga. Jadi rayeuk pengaruh hawa nafsu. Maka peperangan nyang amunisi jih nyang setiap saat nyang peureulée geutanyoe peuleungkap adalah amunisi ataupun aneuk budé untuk lawan hawa nafsu. Bék sigoe itimbak lé hawa nafsu meupunyong lam sagoe geutanyoe. Ha, sigoe Jumat sigoe barô troh meuseujid. Ilikot nyan hana rumpok pike meuseujid. Nyan soe nyang timbak? Nafsu droe teuh. Ha, ka lé. Jadi neupeugah lé Imam Al-Ghazali tentang masalah kandungan nyang na dalam tuboh manusia. Ya, dalam tuboh manusia nyan na nyang geuboh nan deungon qalbun, hati. Kemudian dalam tuboh manusia na ruhun, yaitu roh, roh ataupun nyawöng. Ya, wal qalbu munawwarani ala tilka latifah. Hati nyoe merupakan sesuatu yang bersinar dalam hati geutanyoe, yaitu latifah rabbaniyah, hati yang di mana Allah Taala tempat khitab ubena segala perintah. Cuman lé tanyoe, dikala lé geutanyoe ka ék tapeurbaiki hati, maka geutanyoe geukheun ka seulamat. Ha, pakon seulamat? Karena dalam hati nyan na dua boh lapangan terbang. Ha, asrah, yaitu na lapangan inan dak watée geutanyoe. Yang pertama tempat isah-sah lé syaitan, yaitu jihat blah rot wie. Yang kedua tempat isah-sah lé malaikat, yaitu jihat blah rot uneuen. Maka bila le tacok peurasaan lé geutanyoe blah rot wie, maka pinyueng geutanyoe leubeh galak keupada brok. Tapi bila tacok lé geutanyoe sah blah rot uneuen, tanyoe leubeh galak untuk memaafkan saudara geutanyoe nyang ka melakukan kesalahan terhadap geutanyoe. Ya, jadi tapeuleueh malam nyoe, seberat apapun dosa yang pernah diilanya geutanyoe lé ureuëng laén, maka peumaáh nyan merupakan bagian daripada sah malaikat. Ha, maka bak Nabi Teungku kon hana dendam Nabi, kon hana beungéh bak Nabi, mengendalikan beungéh na bak Nabi. Jadi untuk kendalikan nyoe yang sangat penting. Ya, ka lé. Karena neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, ya, dalam tuboh geutanyoe ataupun dalam jiwa geutanyoe na nafsu nyang gét dan na nafsu nyang hana gét. Ya, dan dua boh nafsu nyang hana gét, saboh nafsu nyang gét. Nah, nafsu nyang gét nyang geuboh nan deungon nafsul mutmainnah. Pajan barô rayeuk nafsul mutmainnah? Dikala ka talo dua boh nafsu, nyang pertama nafsul amarah, nyang kedua nafsul lawamah. Ya, jadi neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Wa ma ubri'un nafsi illa nafsal li amaratin bisu." Tiada aku menyucikan akan diri kau. Nah, tiada aku menyucikan akan diriku daripada kejahatan, bahwasanya nafsu itu sangat menyuruh dengan kejahatan. Bék tapeugah geutanyoe gét, Teungku, karena memang lam tuboh geutanyoe na nyang tukat pakat untuk brok. Nyang tukang pengaruh geutanyoe untuk menjadi manusia yang tidak baik adalah hawa nafsu. Maka ngon syaitan, deungon makhluk, deungon manusia nyang laén, di antara musoh nyang paleng rayeuk neupeugah lé Nabi adalah hawa nafsu. Ha, jadi tanyoe bila ka ék tapeutalo hawa nafsu, tanyoe ka seulamat. Ha, ék tapeutalo hawa nafsu, karena hana jaringan syaitan tu lagée jaringan listrik. Jaringan listrik bila na kawat listrik baru konek. Tapi bila dari keudeh meurumpok urat, meurumpok kayée, hana lé jaringan, han tapeue. Jadi jaringan syaitan dalam tuboh geutanyoe adalah nafsu. Meunyoe nafsu nyan ka ék teukendalikan, maka syaitan itu akan minggir daripada manusia. Peugah lé Nabi lam saboh hadis, "Asyaddu a'daika nafsaka allati baina jambaika." Ha. Peugah lé Nabi, "Seurayeuk-rayeuk musoh gata, wahai manusia, daripada umat lôn, adalah nafsu engkau yang berada di antara dua lôn gata." Ha, tah musoh nyang paleng rayeuk dalam kehidupan geutanyoe deungon kon syaitan. Nyang paleng rayeuk nafsu. Nyan musoh nyang paleng rayeuk, jih nyang peureulée takeundalikan. Ya, wa huwa ma'murun bil mujahadah. Nafsu nyoe meurupakan peurintah syarak laju lé geutanyoe untuk taprang hawa nafsu. Ya, wal ma'muru bi kasriha, dan geupeurintah lé syarak bak geutanyoe untuk geuyue peucahkan hawa nafsu. Peugadôh hanjeuet. Meunyoe peugadôh deungon nafsu, nafsu makan, nyan lawamah. Nafsu makan, nafsu minum, nafsu jép kupi niku. Ha, pakai jép kupi hana sidroe. Ha, berarti kan hana lé nafsu. Jadi kan nafsu nyoe han mungken gadôh dan nafsu nyan meurupakan nikmat. Ha, dan bila geutanyoe barô jeuet keu nikmat, bila tateuoh kendalikan, termasuk nafsu makan, nafsu tidur, dan nafsu jima dan kawin, itu bagian daripada hawa nafsu. Jadi, nyang peureulée geutanyoe peugleh lam tuboh geutanyoe kon peugleh nafsu. Geuyue kendalikan nafsu supaya nafsu nyan condrong keupada keubaikan. Ureuëng cit memang ureuëng pungo, ka tarawat-tarawat, ka takoh-koh, ka gét, ka gét. Ha, jadi nafsu lagée nyan phon. Ha, maka lam tuboh geutanyoe nyan pat iduek nafsu? Iduek nafsu adalah dalam até geutanyoe. Ya, dalam até nyan keuh ipeuwét-wét sabe-sabe, yaitu lé nafsu, isah bak até. Pakon isah bak até? Karena até nyan raja. Dikala raja ka tundok di ateueh peurintah nafsu, maka bandum-bandum akan jeuet dikelabui lé nafsu. Maka neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, soe mantong nyang meunang akal dalam kehidupannya ketimbang daripada nafsu, maka dia selamat dua boh nanggroe. Nanggroe donya selamat, nanggroe akhirat selamat gara-gara meunang bak imuprang hawa nafsu. Dan soe mantong nyang talo dalam meulawan hawa nafsu, maka dia akan seungsara dua boh nanggroe. Seungsara yaitu di donya dan seungsara akhirat. Ya, berarti hati-hati hawa nafsu nyan, Teungku. Meunyoe tanyoe muprang ngon kafé, mungken na jadwal peuperangan jih. Teutapi bila tamuprang ngon hawa nafsu, 24 jeuem, 24 jam nyan, Teungku, na hawa nafsu sabe-sabe na lam tuboh geutanyoe. Dan jikawan karib hawa nafsu adalah syaitan. Ha, maka itu hati-hati that. Sehingga neupeugah lé sidroe wali, bila ada seseorang waham dalam jiwanya, ada musuh yang lebih bahaya ketimbang daripada hawa nafsu, beliau tidak mengenal hawa nafsu. Bila na lam anggapan geutanyoe uroe nyoe, artinya na musoh laén lom nyang leubeh dahsyat daripada hawa nafsu, gobnyan gohlom geuturi hawa nafsu. Nyan kan? Ka? Hai mantong takheun keu gob hana bérée, nyang kheun keu gob hana bérée nyan kon gobnyan, nafsu lam tuboh tanyoe. Nafsu lam tuboh tanyoe. Sehingga ureuëng nyang ka paleng ék geukendalikan hawa nafsu, watée kalon gobnyan leubeh gét daripada gobnyan. Ha, gobnyan merasa rendah hati, merendah diri. Tanyoe paleng bila geutanyoe merasakan droe leubeh gét daripada gob, mantong tinggi gob lam tuboh geutanyoe. Mantong tinggi gob. Lagée pandangan syaitan ataupun iblis kepada Adam. "Pakon gata han tatem sujud, hai Adam, kepada peurintah lôn?" Peue na kheun, "Ma mana'aka amartani?" Apa yang membuat kamu yang bahwa tertegah daripada perintah lôn? Iseuôt lé Iblih, "Ana khairum minhu, lôn leubeh gét daripada Adam. Khalaqtani minan nar wa khalaqtahu min tin." Lôn neupeugét lé Droeneuh, ya Allah, daripada apui, Adam neupeugét daripada tanoh. Tanoh tutong ngon apui, ya Allah, meunan ka ilawan Allah. Nyan kalon. Nyan pakon, cuma ada sifat dalam iblis adalah sifat yang namanya sifat menganggap dirinya lebih baik daripada orang lain. Na malém Iblih, Teungku, malém. Dum na malém Iblih menjadi gurunya para malaikat. Termasuk malaikat Jibril pernah berguru kepada iblis. Walaupun ilmunya tidak berguna untuk dirinya sendiri. Nyoe kheueh nyang meulindong lé Nabi, "Allahumma inni a'udzubika minal ilmi la yanfa." Ya Allah, lôn meulindong deungon Droeneuh, ya Allah, daripada ilmé nyang hana bermanfaat. "Wal amali la yurfa," na amalan hana geutueng lé Allah Taala. "Wad du'ai la yusma," na tameudoa, Teungku, hana geudeungoe pih geutanyoe doa. "Wa qalbi la yakhsya," na até, Teungku, han item khusyuk. Nyoe geumeulindong lé Nabi. Ha? Jadi tanyoe hana peureulée panyang-panyang that nyang bahwa le teupeue. Teupeue sikrek, beuramal laju ngon teupeue nyan. Singoh teuk, teupeue lom sikrek teuk. Karena ileumé nyang ka beureukat, ileumé nyang dikala ka tateupeue ileumé nyan, na tapraktek ka beureukat. Saboh. Nyang keudua, Iéleumé nyang geutanyoe teupeue nyan tapeuteupeue bak ureuëng laén. Lé ureuëng laén nyan dibeuramal lagée geutanyoe peugah, nyan ka beureukat lom. Karena pakon? Tanyoe meuninggai, ureuëng laén nyan disampaikan keupada neuh iéleumé nyan meusambong-sambong hingga trok uroe kiamat. Geutanyoe na iwoe fadilah, iwoe fadilah. Ya. Ka lheueh. Peugah teuk, apabila suci hatimu dengan sebab membanyakkan akan zikir. Bagaimana lé geutanyoe cara untuk tapeugleh hawa nafsu, ya, dan takendalikan hati dan tapeusuci hati? Caranya adalah dengan mengingat Allah. Ya, zikrullah. Salah saboh di antara zikir nyang paleng brat teuingat keu Allah Taala, Teungku, lagée saboh hadis neupeugah lé Nabi, "Jaddidu imanakum." Ha, bi zikrillah, bi qauli la ilaha illallah. Seubarô olehmu, wahai sahabat lôn, akan iman gata tieb-tieb uroe. Tieb-tieb uroe tanyoe seubarô iman lé Allah, lé Rasulullah. Kiban cara jiseubarô iman yaitu lé Rasulullah? Kiban cara yaitu Rasulullah geutanyoe lé sahabat? Dengan bacakan la ilaha illallah. Tiga tabaca la ilaha illallah nyang, Teungku, meutamah keuyakinan keu Allah. Meunyoe makna terjemahan la ilaha illallah, tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar-benarnya pada wujud kecuali Allah, nyan makna terjemahan. Tetapi meunyoe hakikat jih, hana sagai nyang maujud lam donya nyoe, cuman hanya Allah. Tanyoe hana tu. Watée geutanyoe hana, keubaikan nyang geutanyoe peubuet nyoe, nyoe hana cit. Karena bandum-bandum geurak daripada Allah. Tanyoe meuseudeukah, geutanyoe jak u haji, geutanyoe seumayang, nyan bandum geugerak daripada Allah. Saban that lagée polpen, Teungku, tapakai tanyoe tateumuléh dua saboh buku. Ikheun polpen nyan soe tuléh buku nyan lôn. Na cocok? Hana, Teungku. Karena nyang teumuléh nyan kon polpen. Ureuëng teumuléh, yaitu ureuëng nyang geurak. Maka hana layak geutanyoe, Teungku. Maka geupeugah teuk meunyoe ureuëng nyang mubtadin mantong na dari geutanyoe keu Allah. Meunyoe ureuëng muntahi hana lé, dari Allah geuhnyan sagai. Maka lé ureuëng nyang ka level muntahi, geuhnyan watée geupeubuet keubaikan hana geuharab sapeue, cuma hanya geuharab reda Allah. Reda Allah tu. Dikala Allah Taala ka reda, syeuruga geubri lé Allah. Mam nyang geutanyoe ka meunan, tajak seumayang beurjamaah 27 deuh. Walaupun meurumpok 22 deuh. Nah, harab 27. Man hanjeuet harab 27, Teungku? Bila taneuk peutreun keupada kata-kata hakikat tasawuf, hanjeuet harab 27 nyan. Meubayang geutanyoe keupada na buet. Mah hanjeuet tapeugah geutanyoe na buet, hanjeuet peugah geutanyoe na buet tu. Karena hakikat nyang peugét buet juga Allah. Cuma geutanyoe hanjeuet takheun nyang gét jeuet peugah keu Allah. Nanti kaya peugah pancuri nyan Allah Taala yue ceumeucue. Ha, jadi hanjeuet peugah tu. Ha, nyang gét-gét peugah keu Allah. Nyang brok hanjeuet peugah keu Allah. Karena na nafsu lam tuboh geutanyoe. Untuk kendalikan hawa nafsu akal. Akal ngon soe meungon? Ngon iéleumé. Mam nyoe andai kata, Teungku, dua akal nyan hantom pernah tabeuet, maka hakim meunoe akan menyeleweng, ideungoe hawa nafsu. Ka, keunoe lom. Jadi, di seubarô lé Nabi sabe-sabe, Teungku, bak geutanyoe, "Jaddidu imanakum bila ilaha illallah." Seubarô lé gata akan iman kamu dengan kalimat tauhid. Beuseuring nyang bahwa taucapkan kalimat tauhid setiap saat. La ilaha illallah ataupun kalimat ikhlas. Ha, yang melepaskan seseorang daripada munafik, kalimat ikhlas. Yang melepaskan seseorang daripada neraka juga kalimat ikhlas. Dan melepaskan seseorang daripada azab kubur dan masuk syurga tanpa hisab juga kalimat ikhlas. Bahasa Aceh, Teungku, beuleu rateb. Bék le anggôk ngon rateb. Anggôk ka 200 sagoe, rateb baru lhée goe tu. Cit deungoe-deungoe ataupun kalon teuh meurateb Samadiyah. La ilaha illallah keunoe sigoe, la ilaha illallah keudeh sigoe. Peue le ka ganggu geuh nyan, rateb lé dua goe sagai. Leubeh gét le rateb daripada hana anggôk. Man teuh keudin teuh tarateb hana tanggôk, jeuet, jeuet cit. Sabab nyang isyaratkan Nabi keu anggôk, nyang isyaratkan Nabi rateb peuleueh. Ha, ladôm bak geurateb mumang, geurateb meurateb kali nyoe. Padahai ka geurateb mumang, anggôk meunoe mumang. Ha, umpama na ureuëng teuh meurateb, "La ilaha illallah." Na beureh geuh nyan, hana teuh mumang anggôk pih. Ha, hana peureulée anggôk nunggu. Man bila teungoh tameurateb nyan karena terasa lezat, artinya na taisyarah, tacok phon daripada pusat, ha, kemudian tapeuék keudeh bak utak, kemudian taböh itu uneun, kemudian tapoh keudeh wie, nyan itu dalam tarekat. Tarekat pun Naqsyabandiyah. Tatamong ilmu tarekat hana masalah. Mai tanyoe kadang-kadang terikat. Tarekat tan tanyoe, terikat nyang na. Leubeh gét bék tanggôk, bék pike gob teugoyang-goyang ipeugah lé awak nyoe. La ilaha illallah. Nyan hana teupeue tanyoe, peue wie peue ni lé. Hana teupeue, nyan leubeh gét bèk neuanggôk lé ju. Peue cit, meuratéb mantong hana payah anggôk daripada muta-muta tanyoe pakon anggôk keunoe, anggôk keudeh, hana peue jeuet tu. Ha, jadi peue cit, baca mantong ratéb, lheueh seumayang 10 goe. Keupeue tujuan Teungku? Supaya iman tanyoe kong keupada Allah. Ya. Kiban cara tateubarô iman? Deungon zikrullah, deungon mengingat Allah. Di antara zikir nyang paleng gét Teungku, toh zikir nyang paleng gét nyang peugah lé Nabi, "Afdalu zikri la ilaha illallah." Seafdal-afdal zikir adalah kalimat la ilaha illallah. Beuseuring talatih Teungku baca kalimat la ilaha illallah watèe sehat, watèe maté nyan meurumpok kheun, karena nyan kalimat nyang ujong keuhidupan tanyoe. La ilaha illallah. Beuseuring. Neupeugah dalam saboh hadis, ha, lôn baca dalam kitab yaitu Jauhar Mauhub, soe mantong nyang baca kalimat tauhid na tapeudong lagèe geuyue mat. Bak la na tapeudong, bak Allah na tapeudong, hana tajam-tajam tanyoe, ka lagèe ureueng kuet padé lam reudôk. Kakuk-kakuk ju, ha kan? Ha, jadi meunyoe geutanyoe meuratéb lagèe ureueng kuet padé lam reudôk, tunggu tanyong putra nyan. Pula meuratéb kon. Ha, la ilaha illallah sigoe takheun. 4000 boh dosa Allah Taala geugugurkan bak tuboh geutanyoe. Bila tanyoe hana dosa, Teungku, geutanyong lé sahabat. Dosa, bila dikeudi geutanyoe hana lé dosa, Allah geutambah keubaikan. Ha, dan geupeuampon dosa keuluwarga geutanyoe. Bila keuluwarga geutanyoe pun hana lé dosa, geupeuampon dosa jiran. Deungon sigoe meuratéb, pulom lheueh goe, tapi beubeutôi-beutôi ratéb, bèk lé anggôk ngon ratéb. Ha. Ka lheueh. Ngon peue tateubarô iman dan tapeugleh até geutanyoe? Deungon banyak ingat Allah. Ya. Ya, kiban geujalak? Kiban? Ah, kalau buah nyoe brat taikot nafsu, tajak ju lagèe awak nyoe wét-wét. Ya. Nya, nya, nya. Jadi, meunyoe ureueng ka geuikot hawa nafsu, nya, nyan kendalikan bak geuhnyan hana lé. Lagèe contoh, ureueng nyang ka hana lé teurajèe. Nya, remote control ka imat gob. Soe nyang gob nyan? Nafsu. Hai salah saboh daripada kureueng iman gara-gara turuti hawa nafsu. Di sidroe ureueng lawét nyoe, meunyoe andai kata hana gét lagoe geumeukat, meukat bajèe kiban cara nyoe, beurokon kon bajèe kon meulimbot-limbot, lawét nyoe Teungku nyang hana meulimbot-limbot lé pakèk. Nyan nafsu. Bermacam model bahasa jipeugah, tetapi nyan turuti kata hawa nafsu. Ka lheueh kucalok. Ya, membanyakkan akan zikrullah Ta'ala daripada segala syahwat dunia dan daripada suci daripada sifat kejahatan yang ada di dalam batin. Dan suci daripada segala maksiat, artinya tapeugleh droe teuh daripada segala maksiat yang batin. Seperti suci daripada ujub. Maka watèe uroe-uroe tanyoe Teungku bèk sibuk tapike kepada kesalahan gob, beutapike kepada ujub nyang na lam até droe teuh. Keunan sigoe-goe Teungku, hék pakat-pakat lé ureueng laén jak u meuseujid, han item jak. Meunan tapakai tanyoe sigoe langsung jak u meuseujid. Ikheun memang keuramat droe ku. Ha, ka cukup bahaya nyan. Keuramat droe ku. Ha, nyan cukup bahaya. Nyan atra nyan payah singkirkan bacut-bacut. Ya. Dan bersih daripada sifat ria, dan bersih daripada sifat takabur, dan peugleh droe daripada sifat beungéh. Ha, bèk tanyoe kadang-kadang ngon manok karu, bèk lé ngon ureueng. Ha, jadi sifat beungéh nyan hana gét geuyue kendalikan. Dan geuyue peugleh daripada sifat hasud dan barang sebagainya, daripada segala sifat-sifat kejahatan yang terdapat di dalam hati. Maka yaitu dinamakan akan nafsul mutmainnah. Pajan geutanyoe nyang geuboh nan icunggok nafsul mutmainnah lam jiwa geutanyoe? Dikala ka ék tapeugleh sifat ujub, ka ék tapeugleh sifat dengki, ka ék tapeugleh sifat hasud, ka ék tapeugleh yaitu sifat ria dan takabur dan lain sebagainya, baru nan geupeunan bak geutanyoe nafsul mutmainnah. Kiban cara gleh Teungku? Maka lé ureueng-ureueng suluk, ureueng jak suluk, ya, ureueng jak suluk Teungku han geubi pajoh makanan nyang mewah-mewah, sehingga han jipajoh makanan meudarah, karena pakon? Teuga hawa nafsu inan. Galai pakat meulhö ka tatem ju meulhö tanyoe. Padahai kon makanan meunoe na dorongan, tapi meunyoe ureueng puasa pane, enteuk buka puasa ngon keureupuk mulieng mudah-mudahan. Ha? Man ka ék tapike tanyoe ngon, karena pakon, watèe hana tapajoh makanan meudarah, pertama darah nyan daripada najis. Keuneuk makanan meudarah sabe-sabe, tiep-tiep uroe, tiep-tiep uroe tatumpok najis lam até geutanyoe. Até geutanyoe bertumpuk-tumpuk najis akan menjadi Qaswatal qulub, kreueh até. Kreueh até, ureuëng hana yo peubuet dosa. Pakon ureuëng takalon-kalon hana yo keupada nyoe, pai hana yo keupada neuraka, ureuëng ka kreueh até. Ya, hana lé yo kan. Maka lé geutanyoe untuk peugleh até nyan, ka abéh gleh até, barô iduek bak geutanyoe teungku nafsul mutmainnah. Pajan hadir itu nafsul mutmainnah bak geutanyoe? Dikala ka gleh peunyakét ujub, ka gleh peunyakét hasut, ka gleh peunyakét beungéh, ka gleh peunyakét dengki. Meuseujid kon ukoran teungku. Meuseujid sidroe ureuëng nyang mulazamah ngon meuseujid, nyan kon ukoran ureuëng nyan ka gleh peunyakét nyang namanya peunyakét até, kon ukoran. Ya, teutapi tateupeue gobnyan ka saleh ngon hana, entai teunak igob biasa mantong, ikheun igob biasa mantong, geukhem sigoe teuk lom, nyan. Tapi kalau peugah meulhö teungku saboh langkah ya trai igob, dua boh langkah igob nyan. Ha, nyan galom. Putra galom, galom teuga bagian nafsul mutmainnah. Nafsu nyoe dikala ka tarawat, tabimbing, baru hadir nafsul mutmainnah lam jiwa. Nafsul mutmainnah nyoe teungku merupakan nafsu nyang paleng tulot lam até geutanyoe, aneuk bungsu. Ha, maka pakon teungku setiap ureuëng reuncana neuk seumayang payah geuazan sabe. Payah geuazan, enteuk nama pengajian, peugah pengumuman, adak reuloh miet, payah meusyukur cit. Karena pakon payah tahôi nafsul mutmainnah. Ha, meunan cit enteuk lam syeuruga geuhôi lé Allah Taala nafsul mutmainnah. Nyang hana payah hôi, ureuëng peugah pasar malam, na peugah pengumuman teungku ya hôi. Nyan jak-jak bak lôn teuk malam nyang bawa na pasar malam. Hana payah peugah teungku, tatipék pamflet mantong na pasar malam, tapeugah lagée-lagée hantu trok uroe keunan. Karena pakon nyang dorong nyan adalah nafsul lawamah. Ha, dan nafsul amarah. Ya. Ya. Bang, apakah sembahyang? Ugoe ka sembahyang ka? Ya? Ugoe ka sembahyang. Engkeu untuk sembahyang payah bak geutanyoe. Karena pakon? Mantong rayeuk nafsul lawamah dan nafsul amarah. Tapi meunyoe ka rayeuk bak geutanyoe itu nafsul mutmainnah, maka bak geutanyoe nyan ka hadir cinta kepada sembahyang. Nyan kalon nyang pat geubeugét. Geukheun lé Allah Taala dalam Al-Quran nanti, dikala geutanyoe ka ék tapeugleh até, artinya peunyakét-peunyakét até bandum. Ya, karena peunyakét até nyan hana pandang bulée. Bak teungku na, bak ulama na, bak ureuëng kaya na, bak ureuëng maksiet, bak ureuëng bangsat, peue tanyong jih ka atra nyan mandum. Ha, hai hana tong meuseujid. Meuduek para ulama mantong na atra nyan, nyang memang na ngon peugleh, ngon iéleumé geupeugleh sabe-sabe icunggok lé sigoe-goe. Ha, pulang bak ureuëng nyang hana geuteupeue nyan peunyakét. Lagée ureuëng tamong lam WC teungku, nyan ka hana lé mubai lam WC, karena sabe-sabe lam WC. Barô mubai lam WC, ureuëng meukat minyeuk wangi geutamong lam WC cukôp khieng WC nyoe keuh. Mam nyang andai kata ureuëng peué-peué geutah teungku, na mubai WC? Ureuëng peué geutah lam moto. Hana mubai lam WC. Karena bai WC ngon bai geutah sadup bai geutanyoe. Meunan keuh sidroe ureuëng nyang meukat minyeuk wangi, meunan geutamong lam WC bacut laén bai meuri ju. Ha, nyan meuri nyan siat. Tapi bila ka trép-trép WC, gadôh cit bai nyan. Ha, bai WC gadôh. Artinya, bila geutanyoe mantong siat tatamong dalam dosa, nyan gadôh puna kheun keubaikan bunoe, meunan cit harôh teubiet bagah-bagah. Ka, geupeugah lé Allah dalam Quran, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Ya, peue peugah, "Hai nafsu yang mutmainnah, mutmainnah yang dapat menenteramkan jiwa." Tanyoe uroe nyoe tabayang teuntram jiwa sidroe ureuëng gara-gara peue? Teuntram jiwa gara-gara kaya kon, gara-gara péng kon. Ka lheueh peugah lé Allah Taala, teuntram jiwa geutanyoe gara-gara zikrullah. Dikala tanyoe pat nyang taduek, pat nyang tadong teungku ingat keu Allah Taala sabe. Makna ingat keu Allah Taala kon takheun Allah, Allah. Nyan salah saboh cit. Tapi makna ingat Allah Taala, meuyakini pat mantong taduek geutanyoe na Allah Taala inan. Lagée saboh watée teungku, neutes lé Imam Al-Ghazali murid nyang sudah selesai ikut ujian tulis, ka selesai mandum ikut ujian-ujian bak teumpat beuet geuh nyan, rencana lakée idin, na tujoh. Jeuet saboh teuk ujian dari lôn keu gata. Kadang cit gata ka lheueh taikot ujian hana gét taturi Tuhan lom. Gét. Ha, jok, cok yue cicém tujoh boh cicém. Ha, nyoe gata tasie cicém siat, bèk teupeue gob. Beudôh ju tujoh droe ureueng ijak ju. Na nyang sie binéh krueng, han teupeue gob ijingeuk, han teupeue, hana gob. Ha, kemudian na sidroe murit nyang bagah-bagah sie bunoe ka geuwoe ju u dayah, ka geubalek lom ju. Nyang sidroe murit nyoe keuneuk peugah geusie rot binéh nyoe deuh kalon lé ureueng, geusie binéh jih na ikalon lé ureueng hana, sehingga geuwoe balek. Lam geuwoe balek geutanyong teuk seumaya asa lé seubeuna kheun lé Imam Al-Ghazali. Geutanyong, "Gata pakon hana tasie, pat lheueh nam droe teuk ka abéh sie?" "Meunoe, wahai Syekhuna gurèe lôn. Hana kutupat sie, pat nyang kudong na ureueng nyan sabe." Allah. Ya, jadi ureueng nyang ka trok tingkatan pat nyang geudong, pat nyang geuduek geupantau sabe lé Allah, nyan ureueng nyan deungon ka teujaga daripada maksiet. Gobnyan jeuet woe gampông nyang nam droe teuk, beuet gata 7 thon teuk. Hana gata turi Tuhan, baru taikot mantong ujian. Nyan, tanyoe ngon kalon meunan. Ha, meubayang tanyoe gét deuh Allah Taala, taduek lam meuseujid, di luwa meuseujid hana deuh Allah Taala. Artinya, meunan tateubiet meuseujid, tajeuet peubuet meuseujid. Karena pakon? Meubayang lam meuseujid na Allah, di luwa meuseujid hana Allah Taala. Ha, tapi meunyoe ureueng nyang ka tingkatan ureueng ka seulalu ingat keupada Allah, maken sidroe maken gét deuh kalon lé Allah Taala geutanyoe. Lam kawan ramé geupantau geutanyoe dan geupantau ureueng ramé, peulom sidroe. Nyoe keuh keujadian pada Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Maken geupeugah nyang bahwa lé tuan dia, lé Siti Zulaikha nyang bahwa hana lé ureueng di istana nyoe, cuma tok tinggai dua keuh. Maken malèe laju Yusuf. Maken malèe ngon Allah. Lagèe geutanyoe tamusoh, maken talét u yup peuratah, maken deuh laju-laju. Kon cukôp malèe teuh. Meunan cit lé sidroe aneuk murit bunoe nyang ka além, nyang ka sudah mengenal Allah. Maken imita uteuen, maken deuh laju-laju. Ha, deuh laju-laju Allah Taala geukalon gobnyan. Ya, jadi tanyoe lagèe nyang geuyue bayang. Han tajeuet lé peubuet maksiet dikala tanyoe ka gét taturi Allah. Tetapi tanyoe selalu akan terbuka maksiat dikala tanyoe hana tapantau Allah Taala teungoh geupantau tanyoe. Nyan maksud jih. Sidroe ureueng han jeuet boh jageuen. Hana ikalon lé ureueng laén, geuimum hana geuteupeue, ureueng upak geusiek hana geuteupeue. Alah hana payah taboh. Padahai Allah Taala geuteupeue. Nyoe nyang penting hati that. Allah geuteupeue, tangai pajan phon tameungkat, pajan tabagi, Allah Taala geuteupeue. Bahaya that. Ya, pajan baru tanyoe sadar, dikala Allah Taala teungoh geucok pulang bacut-bacut, geubi sakét, tiga peuubat 300 juta, nyan ka bahaya. Dan nyan hana jeuet keu jakeuet, peue na jeuet keu jakeuet, dan geubi peunyakét nyan, hana. Geupeugah peunyakét nyang na bunoe gara-gara hak ureueng laén bak geutanyoe, nyan cuntoh. Jadi neupeugah lom, nyang geuhôi lé Allah Taala tamong syeuruga anteuk adalah nafsul mutmainnah, kembali kepada Tuhanmu, radiyatan, gata merupakan menjadi hamba yang mendapat keridhaan. Ka jeuet kepada nafsu yang redha. Mardiyah, dan Allah Taala redha lom kepada geutanyoe. Karena apa? Nafsu bunoe ka lheueh tabimbing jih jeuet kepada cinta kepada jalan Allah. Fadkhuli fi ibadi. Ha, nyoe buah keunan. Maka masuklah engkau di dalam perhimpunan martabat hamba-Ku. Martabat hamba tok sagai Nabi Muhammad. Martabat hamba. Ha, kheun insan kamil adalah Nabi Muhammad. Nyan martabat hamba. Tanyoe hana. Tanyoe mantong le lamiet, tanyoe mantong le hamba, hamba leumo, pat nyang takeureuja. Ya, pat nyang takeureuja, inan jeuet keu hamba teungku meuikat. Pakon teulat seumayang, hana lôn jaga-jaga keudè bunoe. Ka jeuet keu hamba keudè. Pakon teulat seumayang, ai gara-gara bunoe leumo teungoh lôn kong peuleumo, ka jeuet keu hamba leumo. Maka geupeugah teuk, tanyoe gohlom teuntèe hamba Allah Taala, nyang ka pasti hamba Allah Taala hanya Nabi. Man pakon kheun-kheun hamba Allah Taala daripada hana kuteupeue kheun laén. Ha, jadi meunyoe Nabi Muhammad droe langsung kheun lé Allah Taala dalam surat Bani Israil, "Sadaqa abdi." Ya, "Subhanalladzi asra bi abdihi," kena. Ya, nyan Allah Taala geukheun kata-kata abdun kepada Nabi Muhammad, hanya kepada Muhammad nyang geuakui hamba lé Allah. Meunyoe geutanyoe droe sendiri geutanyoe, lôn hamba Allah. Ha, soe nyang peugah nyan? Droe teuh, Allah na beupeugah habéh. Ha, jadi kon taaku kon beda geuaku lé Allah. Ha, pajan baroe geutanyoe geupeutamong dalam keulompok hamba Allah, dikala nafsu geutanyoe ka ék tabimbing keupada nafsul mutmainnah. Pat nyang taduek, pat nyang tadong teuingat keu Allah. Hai teubiet lé nyang ujôb bak geutanyoe. Hai teubiet lé yaitu puna kheun takabô bak geutanyoe. Hai teubiet lé nyang bahwa suudzon bak geutanyoe. Karena bandum tanyoe nyoe geukontrol lé Allah. Nyang hakikat jih meunan. Ya, geupeugah teukeunong lé Imam Al-Ghazali. Tapi watèe tang. Ya. Dan masuklah engkau dalam syurgaku, kata Allah, serta golongan para nabi. Ya, serta golongan para nabi dan golongan-golongan aulia dan golongan para syuhada. Nyan ureuëng nyang ék kendalikan nafsu, martabat geuh nyan teungku akan gabong teuk lé Allah Taala dalam kelompok para nabi. Ya, lagée nyan. Bermula nafsu, sebelum sampai kepada derajat nafsul mutmainah itu terbagi dua derajat. Nafsu sigohlom trok bak nafsul mutmainah terbagi dua. Yang pertama dinamakan dengan nafsul lawamah. Ka? Yang kedua yang dinamakan dengan nafsul amarah. Ha, habéh dah baca malam nyoe. Ha, pajan baru jeuet kepada nafsul mutmainah, watée ka lheueh tapeuet-peuet lagée geucok ureuëng beusoe pèe. Bak geupèe bèh, bak geupèe bèh ka jeuet keu parang. Nyan jeuet keu parang kon dari beusoe pèe. Lagée geutanyoe cok beusoe ren. Beusoe ren ka na lam tuboh geutanyoe, yaitu nafsul lawamah dan nafsul amarah. Pajan baru jeuet itu kepada nafsul radiyatan mardiyah, watée dikala nafsu geutanyoe ka tabimbing kepada jalan nyang geuyue lé Allah. Ya. Na geupeugét, "Fala uqsimu bin nafsil lawamah," maka tiada aku bersumpah dengan nafsul lawamah, yaitu nafsu yang mencelakan akan segala perbuatan, yang menyalahkan akan segala perbuatan kejahatan. Lawamah merupakan nafsu nyang iduek lam tuboh manusia, nyang ipakat manusia bunoe kepada jalan kejahatan bandum. Nyan nafsul lawamah. Ya. Karena adalah sifat orang yang mempunyai nafsul lawamah itu galak mencela, galak keburukan, galak mengingkari, galak segala maksiat. Dorongannya adalah nafsul lawamah. Ya, na peugah. Ha, tetapi belum lagi lepas sekali daripada maksiat-maksiat dan suka ia berbuat taat, tetapi belum tetap sekali-kali berbuat taat. Nafsul lawamah nyoe sigoe-goe na ipakat cit untuk yang namanya buet taat kepada Allah. Tetapi di ujong daripada buet taat bunoe, na ria bak ujong. Jak meuseujid bak awai-awai bacut. Ha, dan bèk pernah-pernah tinggai jamaah tanyoe. Ujong-ujong jih na ujong. Ha, nyan nafsul lawamah. Jadi harus kendalikan ata nyan mandum. Kiban cara kendalikan? Dengan sering taberzikir, dengan sering tatawajuh, dengan sering lé geutanyoe tabeuet, baru hadir bak até geutanyoe. Jiwa geutanyoe jiwa nyang teunang, dikala ka iduek bak jiwa geutanyoe reda dan syukur. Nyoe ka iduek reda dan syukur teungku, nyan ka na salah saboh daripada sifat nafsul mutmainnah. Wallahu a'lam bishawab. صل وسلم يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صل وسلم يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صل وسلم يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه.